Кӑҫал Чӑваш Республики 98-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри алӑстисем ку хутӗнче Сӗнтӗрвӑрринче пуҫтарӑнӗҫ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансем вара республикӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитсе халӑха юрӑ-ташӑпа савӑнтарӗҫ. Китай ҫӗршывӗнчен те пысӑк делегаци килме кӑмӑл тунӑ. Уява еплерех хатӗрленнине правительство ҫуртӗнче пӑхса тухрӗҫ. Экономика форумӗ вырӑнне кӑҫал Республика кунӗнче Атӑл Янцзы Канаш иртӗ. Ӗҫлӗ хутшӑнусене аталантарас тӗллевпе Шупашкарта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регион ертӳҫисемпе Китай ҫӗршывӗн делегачӗсем пухӑнӗҫ. Хӑнасене оперӑпа балет театрӗнче йышӑнма палӑртнӑ. Вӗсемех «Регионсем чикӗсӗр ҫыхӑну» курава хутшӑнӗҫ. Ҫавна май правительство председателӗ Иван Моторин культура программине Хӗвелтухӑҫ хӑнисемпе пӗрле хатӗрлеме ыйтрӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Хӗрлӗ тӳремре пӗтӗм чӑвашсен Акатуй уявне анлӑн паллӑ тӑвӗҫ. Раҫҫейри 20 регион пултарулӑх ушкӑнӗ хӑй юрри-ташшипе паллаштарӗ. Ҫак кунах Каҫалапа Кӳлемӗшре Пӗтӗм тӗнчери фейерверксен 11-мӗш фестивалӗ пуҫланать. Унта Раҫҫейрен икӗ ушкӑн пулӗ. Ҫав шутра Шупашкарти пиротехниксем те. Ыттисем Китай, Мальта тата Беларуҫ республикисенчен шоу кӑтартӗҫ. Ҫӗртмен 24-мӗшӗнче Раҫҫей ал ӑстисен конкурсӗнче хутшӑннӑ маҫтӑрсен ӗҫӗсене Сӗнтӗрвӑрринчен Шупашкара курава илсе килӗҫ. Ал ӗҫ ӑстисен хулинче пурне валли те ӑсталӑх класӗсем йӗркелӗҫ. Унсӑр пуҫне Анне монуменчӗ патӗнче ача-пӑча хорӗ юрлама тухӗ. Унта Чӑваш Енри чи пултаруллӑ пин ача хутшӑнӗ. Хатӗрлеве хула тулашӗнчи кану лагерӗсенче йӗркелӗҫ. Республика кунне кӑҫал Красноармейски районӗ те йышӑнать. Уяв тӗлне унта ҫулсем юсамалла тата тавралӑха хӑтлӑх кӗртмелле. Фельдшерпа акушер пункчӗ уҫмалла. Республика кунӗ пынӑ тапхӑрта Раҫҫейре футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ иртнӗрен вӑйӑсене пӑхма юрӑ уйӗнче ятарлӑ экран вырнаҫтарӗҫ. Тӗп урамсене те спорт уявне халалланӑ плакатсемпе илемлетӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров.